Карпати, в Карпати, в далекі Карпати, лети, моя пісня, лети. В Карпати, в Карпати, в далекі Карпати, лети, моя пісня, лети. Лети в Чорногору, вій полонини, спочинь на ялиці струнки, вдар громом об скели, котиш по долині, верхами неси гомін мій. Вдар громом об скели, котиш по долині, верхами неси гомін мій. Каменисті пути і потоки рвучі, березові дебри і ліси дремучі. Кичері високі, поляна зелена, пропасти, розтоки, зруби пороснена. А школа маленька, хижа дерев'яна, діточки босенькі, люди застарана, кус говужя на оборі, а пусто в коморі. Темно в хижі, смутно смотрять ікони на стінах, коло пеця бренчать мухи, кури, гуси в сінях, кус дерева за обором на купі чатина. Біда смотрить через вигляд. Ото Лемковина. Naszych młody, tu garnenko się śpiewa, ceło pochortne, tu się watra odpycha, tu jest jasno naszych młody, tu garnenko się śpiewa, Карти вступу, так? Не мають? Ну, не мають. 200 зł od osoby. А хоч одна. Tak, kilka osób? 4? Małe to do 3? Mały nie. Małe najszybciej. Mały to nie płacimy. A program to daje to od razu, czy kupcie? Tak, trzeba kupić 20 zł. Dobry. Dajemy firmaty, bo to kompletnie. Drukarni nie chcą drukować za darmo. Дай шлейбля. Хочу вам сказати, що, наприклад, волосади, назва Ленки не є давня назва. Бойки вживають таке ствердження «бої». Ленки для поляків є етнічна група, національна меншість, етнічна, а не етнографічна. Так що така справа щодо Ленки. Witamy Was w naszych parafii, to jest szkło serca. Witaють вас всі лемки, котрі тут прибули на традиційну вату. З великою радістю на серці вітаємо ми всі зібрані і також і духовні отці вас, як нашого духовного отця. І просимо вас,
щоб ви разом з нами в день цієї великої народної події помолилися до всемилостивого Господа, який, як всещедрий Отець нас всіх, думаю, що умудрить всіх зібраних тут, які не повернули ще до того часу до правдівської віри. Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков. Миром Господу помолимося. Его хранимо и стране нашей, властях Его Есвия, Господу помолимося. Nasza watra jubileuszowa dopiero się rozpoczęła, ale trwać będzie jeszcze przez 2 dni. Zespół Lamkowyna powita Was pieśnią gór. Kilkowy
Jak tu było? No tak było, jak zwykle. Ludzie żyli, gospodarzyli. Każdy miał swego pola, jeden więcej, drugi mniej. To jak i teraz. Jeden bogatszy, drugi biedniejszy, trzeci biedny. No ale żyli. Każdy żył, robił. I z tego żył, z tej ziemi. A dobrzy ludzie tu byli? Dobrze. Dobrze. Dobrzy i każdego lubiały. Kto zaszedł, nie było różnicy, czy Polak, czy Rusin, czy Cygan, czy jak potrzebował, jak prosił, to tego nie gardzili nikim, biednego nie opuścili. To było wszystko takie nabożne, takie święte. Takie było święte. Krzyż święty. Nie przeszedł, żeby się nie przyżegnał, nie pocałował. Tak samo te kapliczki i to wszystko. Ale żyli, tak byli przyzwyczajone i było dobrze. Nikt nie wiedział, że to coś ma być. Śmierci się każdy spodziewał, ale tego, żeby Pana Michała Hubiaka, z własnego, Wodograju. z ojcowskiego i z dziada, pradziada ktoś mógł wyprowadzić. To było moment. No tak było, że ludzie z płaczem szli, bo wszystko zostawiały w domu. No a teraz tak, są wygnane, a jak chcą się zobaczyć, to muszą tak się schodzić. O. Nebynia mużu nie ciaraj, nebynia mużu nie ciaraj, lyszu ty, lyszu, a sama pidu za Dunaj. Lyszu ty, lyszu, a sama pidu za Dunaj. Rozpuszczu kosy po pleczach, rozpuszczu kosy po pleczach. Sama sirko, si sama, sirko zaplaczu. A nasze dziewczata, wielkie frajerочки, казали mi прийти, а дверечка замкли. Казали mi прийти, а дверечка замкли. Мотузком підперли, кийом зав'язали. Мотузком підперли, кийом зав'язали. Так ся моя мила вночі запирала, так ся моя мила вночі запирала. Łemek jak w piosence, nie? Że jestem na wolności, czy też w więzieniu, zawsze muszę czuwać banułaty, nie? Na tej zemli. Na pewno jest gdzieś tak, że jesteśmy nielubiani, a wręcz tępieni, no ale myślę, że nie wszystko, że ludzi nie można tak ustawiać do pewnych ram, że jak to jest Polak, to jest zły, nie? Jak to jest Łemek, to jest wspaniały, bo wszędzie się zdarzają czarne owce i takie ramy są niesprawiedliwe, bo człowiek jest po prostu człowiekiem, patrząc właśnie z religijnego punktu widzenia, bliźnim, którego trzeba kochać. Jeżeli on również jest dobry, to nie można. Jak można z góry kogoś ganić, nie? Za to, że się urodził Polakiem lub Ukraińcem? Trzeba docenić jego wartości głębsze chyba, jego duszę, to co w nim siedzi, a nie tylko takie pobieżne, to co widać. Uż mi mileńki, bitwę
to się stało, że aż z Koszalina tutaj przyjechałeś? No wiesz... Dzięki komu? Dzięki komu? Dzięki mnie samego po prostu. No, znaczy, ja jestem Ukraińcem, wiesz? I mnie ciągnie do tego. Teraz już nie ma tego strachu, bo ci ludzie dostali bardzo w kość wtedy, w 46, 7 roku, do 9. No i to jeszcze było trochę strachu na pewno. On się jeszcze gdzieniegdzie teraz utrzymuje, tylko no teraz my jesteśmy już trochę inni i w polskim społeczeństwie się trochę zmienia może po trochu pogląd. Młodzież już jest trochę insza, chociaż gdzieniegdzie jeszcze spotyka takie szowinistyczne wypady, ale to już często i można po prostu porozmawiać. Jedzie w pociągu, śpiewa. I można porozmawiać normalnie, że to było tak, a to było tak. I się dochodzi do jakiegoś porozumienia mniej więcej. Jakoś, że po prostu jesteśmy, bo jesteśmy i nie będziemy na siebie źle patrzeć. W ostatnich latach, w ostatnim takim okresie to rozmawiając z różnymi ludźmi, czytając różne sprawy i jakoś analizując, patrząc na to, to widać, że zmieniło się tak, że zaczynamy się bardziej rozumieć. No, nie wiadomo jak tam będziemy, nie za bardzo jeszcze ustaliliśmy różne kwestie sporne, no ale jesteśmy chyba już, przynajmniej niektóre środowiska polskie, chociaż też to pomału idzie i Ukraińscy też to rozumieją, że trzeba właśnie coś będzie załatwiać wspólnie. I żeby to wszystko było tak mniej więcej dobrze zrobione między nami. Czytam sprawiedliwie, czytam jakich tam słów użyć, także mniej więcej dalej była chyba zgoda. I w ostatnim okresie to widać, że jest pewne dążenie w tym kierunku w niektórych grupach polskich. 1200, ale nie wiem ile miałem. Nasza grupa chłopców. Uwaga! Start! Damian! Pierwsze miejsce biskup Ryszard z Hołma. Numer startowy 181. Brawa, dziękujemy. Czas 5 minut 00:13. Ja się chłopiec sprawiedliwy, niech to nabia dyczkę wis. Łeb ta jedna frajroczka, a ona de powis. Choćby ona i chodziło, ale ona de Boże. Choćby ona i chodziło, ale ona de Boże. Sama będę zawołała, podjedziesz kudę Boże. Była moja dzieci, była utera, kurde wiatale było wiadoma. Oj, pasaja, żydu na juchawy, szone było takim rokiem trawy. Oj, pasaja, żydu na juchawy, szone było takim rokiem trawy. Czytkiem dobry, lemniśni, czytkiem na jutra i resztę, lemiani. Czytkiem na jutra i resztę, lemiani. Jeszcze Jasia, na staram, budu małpa i resztę, na zaram. Ja wam przyznam wam, że nie chciałbym siedzieć serед Czyrej Meska.
Rosyn syja, Rosyn synom wrodył się, światu Ruś lubyty wid mamy nawczył się. I mili do Rusyn, wsia ruska rodyna, wsi ruskie sąsiedy, wsia ruska kraina. Po ruskie w ochoriu, po ruskie do maju i w doma i w cerkwy po ruskie śpiewają. Śpiewają i budu po ruskie śpiewaty, bo znają to sławno Rusynom nazwaty. Ансамбль пісні і танцю, а властиві танцю і пісні називається Команча. Котіж село Команча найдальше висунене на схід нашої рідної землі, нашої Лемковини, а Защанок то перлина лемківської культури. Команча зродилася або одродилася. Dopiero teper i mate wy wielkie szczęścia, im tam serduszka strasznie biut, bo to będzie debiut i jeszcze z tym programem nie wystupali nigdy. Zachodźmy ich! Jak dla wszystkich, Łemkowska Watra jest dla mnie wielkim świętem łemkowskim, gdzie spotyka się wiele ludzi każdego roku, coraz więcej. Spotykają się głównie po to, żeby ze sobą porozmawiać po łemkowsku, a z drugiej strony, co zapewnia im program organizowany przez nas, bo jestem jedną z organizatorów, poznać kulturę, tradycję, usłyszeć pieśń łemkowską, wiersze, bo takie konkursy mieszczą się w programie Watry i równocześnie przez to wzbogacić swoją świadomość etniczną, narodową nawet bym powiedziała, poznać to, co jak gdyby tkwi w głębi nas, te swoje korzenie łemkowskie. No, oczywiście też Watra ma wartość rozrywkową, jest to bardzo fajna impreza, szczególnie jak jest taka piękna pogoda jak teraz. Oprócz tego, że spotyka się wielu znajomych, także wielu ciekawych, wartościowych ludzi, z którymi można porozmawiać na różne tematy. Widzę wielki pożytek tego typu imprez, bo szczególnie ludzie młodzi, którzy tutaj przyjeżdżają, czasem wracają do domów zmienieni. Ludzie już bliscy całkowitej asymilacji wracają, jak piszą czasem rodzice, jako odrodzeni Łemkowie. Odradza się w ten sposób młoda Łemkowszczyzna, że tak mówię, nowe, młode oblicze Łemkowszczyzny. Nie tej, która tutaj była dawniej na tych terenach, ale podobnej, opartej na podobnych tradycjach, a równocześnie innej, składającej się z ludzi już z większym doświadczeniem i w pewnym sensie zmienionych. Słuchajcie, pamiętamy, że konkurs Miss na Poził Weselий traktujemy go bardzo poważnie. Uważamy za wielką cześć, коли великі інші народи, близько з нами мешкаючи, можуть собі свою найкращу вибирати, ми теж годні. Теж можемо. І то лим честь, велика честь, не жарт, не śmiech. Jeszcze raz prosimy. Michalik Irena, Krynicka Mirka, Merena Irena, Świątkowska Danuta, Stawiska Halina, Kozior Olga,
Salej Irena, Radzik Joanna, Grindio Stenia, Mirosława Czech. Pisze Paraska z Młyna. Nie znam co to. Jeszcze jedna się zgłasza? To dobry, już zapytujemy. Prosimy dalsze kandydatki. 3 dalsze kandydatki, prosimy. Za buziu, za twar można dostać od 1 do 9 punktów, za buziu. I one już teraz piszą. Za nowy można dostać od 1 do 8 punktów. Za biust można dostać od 1 do 8 punktów. Щоб мені купило літ, щоб я так купив, щоб не знати, що гріх, що слід, а що можна, а що ні, щоб мені купило літ, щоб я меншим бив, щоб не знати, що гріх, що слід. I przygotowują odcinku za biust. Sim i sim. No i nagroda już wskazywaty, że mistrz została numer 2. Brawo! No i nagroda już wskazywaty, że... Macie minutę czasu. Ale to jest fajnie. Wesoło. Trzyma też się rocznie, to było jeszcze do kaszy. To jest bida. А в бурні хмари, іти на мадяри, а в чорні мраки, іти на поляки. Там можете шашурити, коренити, але нашій громаді чесної мусите покидати. Заклинаю вас по перший раз, щоб ви вийшли до сивого каменя тернового кореня, де слонко не зашлітить, дзвони не задзвонять, ані жодна добра річ не зайде. Там можете шашурити, коренити, буки валяти, дуби вивалювати, але нашій громаді і цілому тому хотарі мусите покидати. Снив się mi do tej nocy i są głębocy jarowati. Od lata liniwe duchy bycy
Постукуючи, тягли горі вигоном віз, а за ним плуг заблаканий. Дідо очами небо міряв, без гоньку обзиряв, яйце в кишені, на хліб свіжо печені позирав. Світ весною натхнений розсміявся, зазеленів, Брюшами гилтав тепле проміння життя насіння. А смужка під обіччю ставалося сама кличе. Боже, легаз до кумі, так як я давно не виділа, ждала є і жила. Земле, землице, зітхнув дідо. Я знам, Женя, кличеш рідна. Найкраща, najdroższa ponad drugie. Chcemy tu wrócić, nie? Rodzicom się to już nie udało, już nie zdążą, nie, tego zrobić, już wiekiem są na to za starzy, żeby jeszcze to zrobić, nie, żeby tu wrócić, bo już nas wydaje mi się po to wychowali i żebyśmy my tu wrócili, żebyśmy spełnili to, czego oni nie dopełnili. Ich wygoniono, a my powrócimy. Chcemy tu powrócić i musimy. Czyja stopyża stoi w dolinie, czyjaż to dziewczyna szyje na maszynie, czyjaż to dziewczyna szyje na maszynie. Hej! Maszyna pękocze, a dziewczyna płacze, werni, że się werni, numery kozacze, werni, że się werni, numery kozacze. Hej! Neveru, neveru, one ando komu, leszy jak dziewczanko, lecz sam nie znam komu, leszy jak dziewczanko, lecz sam nie znam komu. Hej! Jak my się lubili, zupy werbie przyli,